Bela bela keno hambai sengtini o jaga o All Tripura Artist Association ni ngai Bisram Gonjo eba keba Sipaijala district ni ngai o jaga kaisa ketal committee khlaijaka All Tripura Artist Association ni ngai o Artist Association ni o Sipaijala district ni ngai president chongjaka sini takhuk norjotono bono sini o saimano khoroksa music director singer composer sini takhuk sekang bo o Sipaijala district ni president bono koktes thani sanai tamo wansumung tong buskango sini ti prasarok ni artist rok no tui tamo wansumung tong pakai sungguh nai pulian belakang hambai namu sungguh central committee ni joto fainai adom sungno norok ni dul mumbai tai norok ni chap mumbai seng tini district level ni committee seng khalaiman kha asuklaiman kha tai central committee rok ni khuktui je ata abo tamo nahar mung tamo botui hai chap mumbai yapri selai tong abo seng serai khana laika engke seng tabok thinang ni yapri rok ba artist rok ni bagui ba dofani bagui joto hamkrai ni samung rok seng terek chap lainai engke a samung bahaino seng central committee ni joto adong song ni borok ni consultation borok ni opinion borok ni suggestion aborok ni bisingtini seng khlai lainai engke apatot seng district level o seng borok bo belai kom kho engke sek phan bo seng chuk laya kho samung kotor khlainani haipano seng ja chuk mani samung chukun sarong simin seng cheng laina engke ang odikholo kobogui bok langnan musungo joto nai tong nai kebo Sipaijala district ni kebo artist tumung no tongui tongo ba nai tongo hingke norok sungno sini yapri manju phaidi sini phano nongni phan bok phaidi jate seng joto pal khainai samung kotor khlaimana tui bela keno hambai sini Sipaijala district ni president no te khorsa tongo bo actor GS koktes thani sadi bongke Sipaijala district ni secretary Sujoy Deborma hambai enelo ke sing to sanan to tamre tong ta ani je president salang sakla kya ga abo heno ang sakla nyam jung tap khano je atawo sina atawo ni membership na ya ko sinio Sipaijala district ni artist ro borok dati khlainai o membership nana nungthung membership na onya sinio je atani imangno tebu kujugo tisanan bagai dati khlainai agui phanin bagai koijo bela ka hambai vice secretary assistant secretary takhuk Subroto Deborma nungle tam buskang rok tam rok project rok khlai tong tam khlainai wansuk actually pulang dotro hambai simar grana actually অনেক দিন আগে ন আং ওয়ানসুক দং মানে আটাও আং খবজা খাই ইনকাম হনাই তাম খাই ঠিক মতো আং উপর বয়াসে কানেকশন করি নি বাগে হ্যাঁ কমা নো আছে কামকে লামন ফোনে করি নি বাগে তিনি আসুক সকমে তমানি তিনি দাসুরই আনা কল খাই দিন হকা বেলেকে হামবাই কমন বাগে তিনি আর ফাইমান যে ফাইগা তাই আর আটা তাম না হইনা বাং কামকে বুঝিখা তিনি আমার মেম্বারশিপ নাকা প্লাস আমার অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারি বো দায়িত্ব রাখা gobon bagi bel-belege hambai ke ang buskango ani project fight tungo kabang mano tamni himale corona ni bagai beleke project kasai thanga shooting khlaimen bagai on bagai 4-5 ta hai music video album kasai thanga ko bono ang dati keno tungan bagai sai togi tongo this banto ang no kaini sik tungan sai tok nai hambai bela kena hambai seng pai thabo kaisa seng sinai buskang ni sini All Tripura Artist Association ni je tamo samung butang kotor kuk taklai je pandemic ni jorao abo central ni je GS Milton Deborma bono kok sanai nang tamo khlaina nai tong buskang ni samung hambai takhuk chini o jaga je tini ni committee je khajak mani president vice president secretary assistant secretary treasurer tai all je executive member borok jotono tai ang tini saklanya ni musung mani chini o
pandemic ni time sung kaisa belaike wanama sungsa jungjalo klai laijak abung kha chini tiprasa dopharok ni gobangma gri borok mugitung phalnani ngebo phalima yang tongo mairong phalnani bo phalima yang tongo hasuk berem rok gobangma jaga rogo borok mai masaya manung yangi tong bai obagoi sung chini all tripura artist association sung kaisa yapri selaikha sung thanai 11 tarik ni simino sung yapri selaijak sung gobangma amjoyo tabuk sung o samungno tanglai chini samung thagia kho abung khangka sung chini je tabuk maima se chini boro rok tongnai gobangma duku kosto sung jalo klai tongnai rok sung borongno mairong sung bag lainani hini sung chini bisingo decide khlai laikha abon bagui sung mairong rok bo thumlai tongo tumung takhuk tai bukuk songno rong thani koyo norok kebo runani musungo chini dofhano yapharnani musungu mairong mosom sa sukphano angrui mus bono ang subanani musung abo haitongui tong khangke norok agugui phaidi jani ja amchoyo sung chini bedek je snamjak tongmani a bedego sung boxing samung boxing jak tongo tabuk Bisramgonjo wo sung chini president takuk sukang bo bini team no tui o mairung khangnani eba mairung bagnani o samungno bo yasagui najak sung bono yaphari rkha norok bo baikhe gorongui mano bini bono to kamkin sini tongna siri ma kri phanong khangkaba norok contact number rok nai mano abo sung chini YouTube ni bisingtui eba sung chini music video ni bisingtui phano sung sakalai jagui mano norok choyawi nai tong hambai